E wonnerschéine gudden Owend. Gläich ass et erëm esouwäit, Chrëschtdag steet virun der Dier. An eisem leschte Magazin vum Joer kucke mir eis e puer Biller vun der Visitt vum Kleeschen zu Mamer un. Kleeschen, gudde Kleeschen, bréng ons Saachen allerhand, fir ze kucken, fir ze schmaachen aus deem schéinen Himmelsland. Léiwe Kleeschen, mir si frou, dass de haut an dëst Joer och erëm enker Zäit hues fir op Mamer ze kommen. Du mat dengem Gesell, deen s de matbruecht hues. Ech gleef zwar net, a ginn dervun aus, dass de en net brauchs, well d'Kanner sinn hei sou brav an dëser Gemeng, dass de bestëmmt keng Rudde muss verdeelen. Merci, et mécht eis eng grouss Freed, Kleeschen, dass de erëm do bass. An ech hoffen, dass du och schonn, ech mengen gëschter waars schonn zwee Deeg hei ënnerwee, mee du bass schonn déi lescht Zäit an der Gemeng gesi ginn, well do si schonn vill léif Kanner, déi hir Schong gesat hunn an och domadder wollten iergend schonn eppes kréien. An ech ginn dervun aus, dass du och schonn do Saache verdeelt hues. Léif Kanner, dir hutt, sidd haut heihinner komm, fir de Kleeschen ze begréissen. Mir sinn immens frou, dass Der komm sidd, zu esou vill. An Dir hutt och an der leschter Zäit schonn Schong gesat. An déi nächst Woch wäert Der nach, well de Kleesche kënnt de sechsten Dezember. En huet sech awer haut scho fräigeholl, fir bei eis hei an d'Gemeng ze kommen, well de wësst, dass e vill ze dinn huet a vill ënnerwee ass. An dofir deelt en sech déi Saachen esou gutt wéi méiglech op. Léif Kanner, léif Elteren, mir si frou, dass Der hei sidd. Et ass déi schéin Zäit, déi Advents an déi Chrëschtzäit, déi elo ufänkt, d'Zäit vum Schockelakichelcheren, Kamellen, Schack, d'Zäit vun de Spillsaachen an allerlee. An dofir kënnt elo och déi Zäit vun de Chrëschtmäert. An dofir wëll ech d'Geleegenheet benotzen, a 14 Deeg ass hei zu Mamer Chrëschtmoart, léif Kanner a léif Elteren, fir och do dann an der Gemeng laanscht ze kommen a fir do och eng schéin Zäit ze verbréngen. Dir sidd awer elo net heihinner komm fir mir hei Gespréicher nozelauschteren a Rieden. D'Musek, d'Duckdaus Musekschoul huet nach e puer Lidder déi se dem Kleeschen elo wëllt sangen an dofir soen ech hinnen och schonn elo vun dëser Plaz e grousse Merci, dass si sech bereet erkläert hu fir haut éischt emol ze sangen, mee och déi Lidder alleguerten anzeprouwen. Kleeschen fir dech. An ech mengen, du has och gesinn, an do kënnt d'Musek elo grad eran, an deene soe mer och e grouse Merci, déi dech elo vun der Gare bis heihinner begleet hunn. An du hues jo gesinn, déi schéi Lidder, déi se gespillt hunn. An duerfir hinnen e grouse Merci. Wëll awer och net vergiessen, dass eis Gemeng gehollef huet, fir dem Kleeschen. Logistik an technesch Saachen heihinner ze kréien. De Kleeschen wäert herno eng Tiitchen hei nach verdeelen un d'Kanner, déi sech geschéckt hunn. Och zu Mamer ginn verdéngschtvoll Sportler geéiert. Hei e Matschnëtt vun der Sportleréierung 2014. Mir kommen den Owend hei zesumme bei Geleeënheet vun onserer alljährlecher Sportleréierung. D'Sportleréierung zu Mamer ass ewell eng Traditiou ginn. Si gëllt als Unerkennung fir déi Leeschtungen, déi d'Sportler aus der Gemeng a vun de Mamer Veräiner am Laf vun der leschter Saison gemeet hunn. Mir hunn den Owend eng ronn 160 Sportler, déi den Owend geéiert ginn. Dobei hu mer 6, 8 Sportsveräiner, 8 individuell Sportler, ee Veräin, dee sech fir d'Zivilgesellschaft asetzt. Mir hunn 12 Ekippen, déi geéiert ginn. Mir hunn awer och 15 Nowuesstalenter oder Spiller, déi an déi respektiv Nationalkadere geruff gi sinn an domat d'Gemeng Mamer dobausse vertrieden an net nëmmen d'Gemeng Mamer, mee och onst ganzt Land esouguer. Mir hunn den Owend 14 Sportaarten hei vertrueden, dat ass Futtball, Basket, Volleyball. Nieft deene Kollektivsportaarten hu mer och déi individuell wéi Dëschtennis, Tennis, Schwammen, Lafen, Vëlo, Klammen, Kloteren, Beachvolleyball, Keelen, Karting, Mountainbike a Golf esouguer. Mir éieren den Owend vun deenen 160 Leit sinn eng Partie Jonker. Dat ass wichteg fir si. Déi Leeschtunge sinn zwar net esou héich ze bewäerte wéi déi Leeschtunge vu verschiddenen Erwuessener, mee fir déi Jonk soll et eigentlech en Usporn sinn, op deem Wee virun ze fueren. Mir wëssen, dass Sport ganz wichteg ass fir jonk Leit tëscht 8 an 18 Joer, dass et hire Charakter ka formen an doduerch sporne mer déi mat deeër Éierung hei un, um Ball ze bleiwen an net opzeginn, wa se eng Kéier d'Flemm kréien. Et soll en Usporn sinn. Fir déi aner, déi méi grouss, ass et Eng Unerkennung fir Leeschtungen, déi si gebruet hunn. Dobei wëll ech elo hei zwou Leeschtungen ervirhiewen, déi wierklech um Top-Niveau sinn. Dat ass engersäits d'Ekipp, d'Dammenekipp vum Volleyball, déi d'Coupe de Lëtzebuerg gewonn hunn um héchsten Niveau, an anersäits och en individuelle Sportler, de Christian Krombach. deen am Triathlon Champion national bei der Elite Longue Distance ginn ass. D'Mamer Gemeng weess de Wäert vu senge Veräiner ze schätzen, wat sech och erëmspigelt am alljäreleche Subsid, deen am Gemengerot gestëmmt gëtt. Do ass e Montant vun 108.000 Euro, deen de Kultur-, Sportsveräiner zoufléisst. Dovunner sinn 63.000 Euro, déi eleng un d'Sport a Fräizäitveräiner ginn. Ech mengen, d'Politik gëtt haaptsächlech ënnerstëtzt am Jugendberäich. Mir hu hätte gär, datt d'Jugend soll gefërdert ginn. An an deem Sënn ass och d'Fërderung eben duerch d'Subsiden an d'Aarbecht vun de Veräiner, déi vill Jugendpolitik hunn an d'Jugend fërderen, soll speziell ënnerstëtzt sinn. D'Gemeng hëlleft awer och de Veräiner duerch logistesch Hëllef, Mise à disposition vun Zelter, Spullweenercher oder aner Hëllefen, an och finanziell an organisatoresch an technesch bei der Organisatioun vun hire Manifestatiounen, déi se am Laf vum Joer maachen an domat och d'Liewen hei an der Gemeng lieweg gestalten. Ech mengen, et ass eng flott Saach a mir wëllen dat och an deem Sënn weiderféieren. Et ass erëm November, d'Leit kommen op Porte Ouverte vun eisem Vivarium, de selwechten Dag wou och eis Bibliothéik ëmmer opmécht. Et ass elo mengen ech déi drëtten Editioun, also en Datum deen d'Leit sech hei zu Mamer an hire Kalenner schreiwen. Mir hu vu Joer zu Joer méi Helfer, mir probéieren all Joer e puer nei Saachen ze weisen a mir sinn immens frou, dass dass mer gutt Feedbacks kréien, dass d'Leit sech interesséieren a sech déi Saachen ukucke kommen, déi vill Leit jo à la base fäerten oder eekleg fannen. Dat ass hei zu Mamer mëttlerweil net méi de Fall. E 750 Euro geet un den Tom Karier fir d'Bibliothéik a 500 Euro hei un den Gast Weydert fir säi Vivarium. Eis Familljekommissioun hat eng ganz speziell Idee fir en Éischt-Hëllef-Cours fir Schoulkanner ze maachen. Dat hat esou e grousse Succès, dass deen éischte Cours, wou mer haut d'Diplomiwwerreechung hunn, dass deen direkt ausgebucht war, dass se schonn den zweeten organiséiert hunn. An ech mengen, et ass ganz wichteg, dass d'Kanner op eng deelweis spilleresch Aart a Weis ganz schnell un déi Problemer erugezunn ginn. D'Kanner sollen wëssen, dass ee sech ka wéidoen. D'Kanner sollen awer och keng Angscht hunn, Wann ee sech wéi deet, fir ze hëllefen a fir datt d'Kanner wëssen, wat se solle maachen, hunn d'Familljekommissioun mam Jeff Herr e ganz interessanten Enseignant krut, well hien och e Buch geschriwwen huet iwwer den Éischt-Hëllef-Cours fir Kanner. Wéi gesot, dat hat en immense Succès. Ech soen der Familljekommissioun, besonnesch der Presidentin vun der Familljekommissioun Sylvie Santer e grouse Merci, datt si dat gemaach hunn. Mir hunn dat elo hei an der Vakanz organiséiert an eisem Gebai vum SISMA. An et ass ganz bestëmmt net dee leschten Éischt-Hëllef-Cours, dee mer fir Kanner organiséieren. Dir Dammen an Dir Hären, a menger Qualitéit als President vun deenen zwee gréisste Kulturveräiner vun der Gemeng Mamer wëll ech Iech haut vun zwee Concerte schwätzen, déi am Laf vum Mount Januar stattfanne wäerten. Den éischten ass d'Harmonie Gemeng Mamer, déi hire Galaconcert de 17 Januar 2015 am Kinneksbond huet, ënnert dem Motto Music, Moments and More. Et gëtt dëst Joer erëm e ganz flotte Concert ënnert der Direktioun vum Marco Battistella. Den D'Vente vun den Ticketen ass wéi all Joers iwwer Luxembourg Ticket oder an der Kees vum Kinneksbond. Si ass schonn elo op, mellt Iech bäi, well d'Pré-Vente leeft ganz gutt. Deen zweete ganz wichtege Moment dëse Mount, oder am Mount Januar, pardon, sinn d'Donkosaken ënnert dem Serge Zharoff, déi op Mamer kommen. Si nennen sech den den echten, déi echt Kopie vun den Donkosaken. Si kommen den 23 Januar op Invitatioun vun der Chorale Sainte-Cécile an d'Mamer Kierch. Do wäert vum Uganks Januar un d'Prévente lafen iwwert eis Vizepresidentin Josée Kirsch oder de Vizepresident Jean Engels. Do fannt der d'Detailer op den Affichen, déi iwwerall am Duerf deemnächst wäerten opgehaange ginn. Ech wënschen eis elo schonn alleguerten zwee schéiner Concerten. Am leschte Reflet d'artistes fir dëst Joer waren et 4 Kënschtler, déi hir Wierker presentéiert hunn. Für diese Ausstellung habe ich äh, diese Arbeiten hm, vorbereitet, weil ja, das ist mein Nachdenken für das Leben, wie ich nenne sie Lebenssäulen. Und die Arbeiten äh, beginnen sich von Wurzeln, ihre Wurzeln äh, sind Büchern. Also als Postament sind Bücher, äh, weil unseres Bewusstsein, unseres Wissen kommt von äh, unseres Bewusstsein kommt von Wissen. Und das ist unser Grund, um unserem Bewusstsein auszubilden. Dann weiter kommen die Kolonnen mit Zeichen, die erzählen die Geschichten, äh, wo jeder Mensch hat seine Geschichte im Leben entwickelt oder hat erlebt. Déi Biller do, déi sinn all, déi ech esou hei ausstellen, déi si mat Acryltusche gemolt op Toile. Uewenop sinn der, déi sinn op Pabeier gemolt an déi sinn alleguere spontan entstanen. Dat heescht, ech ginn am Fong geholl, et ass net, datt ech elo fir d'éischt dat virzeechnen an dat ausfëlle mat Faarf, dat muss direkt am éischte Jet muss dat sëtzen. An all Bild huet eng aner Expressioun. Do gesäit een een, also ech entdecke mech am Fong geholl selwer während dem Schaffen. Dat heescht, ech hunn déi Toile do, ech hu meng Faarf, ech hu mäi Pinsel an da setze ech eng Faarf op an do entwéckelt sech dann esou eng Geschicht, déi am Fong geholl aus dem Subconscient erauskënnt. An dann huet een dann do zum Beispill, an herno, wann et fäerdeg ass, da sinn ech am Fong ganz erstaunt, wat ech, wat ech do, ech entdecke mech da selwer. Prinzip meiner Arbeiten ist, dass ich ihnen keinen Titel gebe und ich möchte auch nicht, dass unter den Stücken steht ohne Titel. Und deswegen habe ich den Titel den Namen Artefakte oder Artefakt gewählt, äh, was so frei übersetzt heißt von Hand gemacht. Ähm, wichtig ist für mich, dass bei meinen Kunstwerken der Betrachter sich einfach eine Frage stellt, wozu ist das? Oder man merkt sofort, äh, da ist ein, eine Funktion hinter dem Stück. Ähm, äh, was ist das für eine Funktion? Man macht sich Gedanken und es sind teilweise widersinnige, äh, vielleicht auf den ersten Blick widersinnige Dinge, die dargestellt werden, wie zum Beispiel ein Kabel, äh, Kabel, die zu einem Schaf hinführen und äh, auch die Frage, äh, weil die teilweise die Keramiken etwas älter und mit Patina besehen sind, aus welcher Zeit ist das oder äh, woher sind diese Stücke? Die Bilder, die hinter mir hängen, äh, nenne ich Lichtbilder. Äh, deswegen, äh, dass ähm, Licht und Lichtbilder bezeichnet etwas, was von als Licht kommt, durch eine Flächebene geht und äh, dann projiziert wird. Und ähm, hier habe ich das sehr ernst genommen. Das Licht kommt von hinten. Das bedeutet, ich habe von hinten auf das Blatt äh, Zitate der Bibel über Licht geschrieben habe die Kreuzungspunkte äh, und Tangenzpunkte dieser Schrift ähm, durchstochen und habe durch mit Farbe äh, durch das Papier dann ähm, Farbe fließen lassen. Léif Leit, am Numm vum Schäfferot begréissen ech Iech dann ganz häerzlech op eisem Vernissage vum Reflets d'Artistes hei an der Galerie op der Kap. Et ass dëst de leschte Vernissage vum Reflets d'Artistes vum Joer 2014 an ech si ganz frou, dass Der de Wee haut den Owend hei op d'Kap fonnt hutt. Ech mengen, dass eis Organisateure vum Reflets d'Artistes nees eng ganz flott Ausstellung op d'Been gestallt hunn. Haut den Owend 4 Kënschtler aus 3 Länner, verschidde Konschtrichtungen, zweemol Molereien, zweemol Skulpturen, verschidde Stilrichtungen, Objeten, wann een se eenzel ging kucken, déi sech vläicht unenee reiwen, sech ofstoussen, sou wéi e Magnéit oder zwee Magnéiten, déi ee mat der falscher Säit uneneen hält. Mee si hunn et awer nees fäerdeg bruecht, dat Ganzt an eng flott Harmonie ze verpaken an deem Ganzen e ganz harmoneschen Touch ze ginn. Dat ass eigentlech dat, wat de Reflet d'artiste ausmécht, dat ass dat, wat de Reflet d'artiste charakteriséiert an dat ass dat, wat de Pit Nicolas mat senger Equipe, mam Marcel Schwaller, mam Mady Nicolas a mam Vincent Wilwers nees mat ganz vill Bravour haut den Owend hei gemaach huet. Et ass dëst, Dir wësst dat, eng Beräicherung fir d'kulturellt Liewen an der Gemeng, wou mer relativ vill dran investéieren. Et ass dëst och eng Beräicherung fir d'Uertschaft Kap, wou an deene leschte Méint eng ganz Rei nei Awunner bäikomm sinn, wou mer dat nächst Joer wäerte modern Schoul a Betreiungsstrukturen aweien. An et ass dëst, last but not least, a virun allem eng Beräicherung fir d'Galerie hei op der Kap. Duerfir geet mäin éischte Merci haut den Owend un de Pit mat senger Equipe fir déi vill Aarbecht a Méi, déi si doranner stiechen. Och am CIPA gouf et eng Chrëschtfeier. Dës Chrëschtfeier stung ënnert dem Patronat vun der Familljekommissioun an der Zesummenaarbecht vun der Mamer Gemeng. Iech dann häerzlech wëllkomm am Numm vun dem Schäffen a vun dem Gemengerot a vun der Familljekommissioun alleguerten op dëser Fête du troisième âge, déi mer hunn all Joers. Dëst Joer Ass bëssi méi fréi wéi soss. Firwat? Well esou vill Manifestatiounen an der Gemeng sinn, dass eigentlech keen aneren Dag fräi war wéi dëse Freideg 28 November. Et ass also. En Dag virun dem éischten Advent. Mir sinn haut de Mëtteg och als Gemengerot hei, well mer éischtens emol der Familljekommissioun villmools Merci wëlle soe fir déi Organisatioun, déi se all Joers maachen, wou si Iech alueden, well mir bezuelen et zwar als Gemeng, mee si sinn déi, déi dat alles organiséieren. Mir si elo ronn 15 Joer wou dëse Schäfferot am Amt ass, an do hutt Der gesinn, dass munches aneschtes ginn an der Gemeng. Deem enge gefält et, deem anere gefält et manner, mee ech mengen, déi meescht Leit, déi fillen sech awer wuel hei, net nëmmen heibannen, mee och bei eis, déi schonns méi laang hei wunnen, awer och déi, déi déi leschte Jore bei eis gezu sinn. Da wäerte mer och kucken, dass d'Animatioun hei an der Brill, dat heescht no beim CIPA, dass déi am Summer virun allem wäert gutt fonctionnéieren. An Dir wësst, dass mer wëllen esou ee klenge Pavillon baue mat Restaurant, Brasserie, mat Terrass an alles drun, wat drëm gehéiert, och ëffentlech Toiletten. An do wäerten d'Bauaarbechten, déi wäerte lo am Januar, wann d'Wieder matspillt, wäerten déi ugoen. Ech mengen, dat ass eppes, wat flott ass, wat komplementar ass, wat zesummegehéiert zu dem CIPA hei a wat och den Avantage huet, dass en d'Leit net nëmme kënnen hei eng Taass Kaffi drénken, mee dass se och, wa se an de Brill spadséiere gi mat hire Famillen, mëttes do kënnen iessen oder e Stéck Pâtisserie huelen. Dann hu mer awer och d'Chance, dass mer d'Leit alleguerten, mengen ech, gutt alteren hei, mee dass mer haut de Mëtteg awer och ënnert eis eng Honnertjäreg hunn. Eng Honnertjäreg, jo. Si ass den drëtten November 2000, 1914, also um Ufank vum Éischte Weltkrich, ass si gebuer. Si huet och ganz vill geleescht, well si huet sech net zur Rou gesat, wéi se Wittfra war, mee si huet dunn een Elektrobetrib iwwerholl, wat net einfach war an de sechzeger Joren, an si huet deen och bis zu hirem héijen Alter vun an déi 90 Joer nach all Dag selwer betreit. Wann een dat kann, dann ass dat glécklech, mee et muss een och nach maachen. An Dir kennt d'Madame wahrscheinlech, si gouf virun, jo dann gutt 3 Woche gouf si géiert. Ech hat leider de Pech, et war parallel eng Chamberskommissioun, fir net kënnen op där Éierung mat der Familljeministesch derbäi ze sinn. A vue que dass déi Fra mir awer ganz um Häerz läit, hu mer selwer drop gehalen, fir haut de Mëtten mat der Familljekommissioun d'Madame Ted Stemmann, fir si haut ze éieren. An ech géing dann d'Sylvie Santer, Closter, eng gebierteg Bartrenger, bieden, dass si dann déi néideg Éierung virhuelt. Ech däerf d'Madame awer och nach kusse kommen herno. Dat war eis Emissioun vum 15 Dezember 2014. Am Numm vun de Gemengeverantwortlechen an der Ekipp vu MaTV wënschen ech Iech besënnlech a friddlech Chrëschtdeeg an e gudde Rutsch an d'neit Joer. No enger klenger Paus gesi mir eis den 15 Januar 2015 erëm. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.